lavalava antsika le mitsaka azafady koa voilà misy talon fa izy anao zao mety firy c'est quoi za fofoty Yezao, eto amin'ny point carré no misy atsika ny aty amin'ny Dokoel no misy zay ny amin'ny fotoagna azy io ty zay boutique off call ety no misy zay koko Dokoel de ny anty moa dia misy artiste Dokoel volan'andro izy zay de izy moa agnisan'ny hoe ataontsika hoe artiste araiky zay ny vaovao sangany managna talenta de izy koa mahitany agnaty réseaux sociaux maro samihafa de zay mba mivola fa hoe allo mba invitena ty artiste araiky ty mba ahaizantsika hoe azovo tsara beky izy volaniko hoe artiste mihitsy satria maromaro ataony mihira izy modèle photo izy de mannequin koa izy no vahintsika ny amin'ny fotoagna azy io ty tsy zay fa Ashley miarabanao mamy tonga say tompo ingary miaraba Jean-Luc ino vaovao tsisy vaovao ça va ah ouais tena midoka anao karaha midokodoko amin'ny izy moa le artiste araiky Taila kakara tsy arosolagna ny marika karaha zay taminao artiste Taila maro faiky fa tsy haiko hoe manino mety hoe le goût amina façon mishabiller ngambany manana en commun zahay de za tia mi-inspiré olona ivelany satria matetika tsika eto Madagasikara mitovitovy raha tiagna zay fognany de za tegna mpakafy savonikia izy koa jasa tsika mahita izy mba izantsika azovo tsara beky izy amezagna hoantsika ty sombinira anazy araiky ty zay gnentiny vony boaka tsy elaela zay le hoe 50-50 Jamnakchingano jiran kwatia dezao atumbatia manafareki chikare vapsamtareki izolo somno wangza tiangara dia muluchuna zimfia jema pitapi chasianchika kisasi futuanga nazizarenge 50-50 ma sœur karama nazi sumenge 50-50 ma sœur sama azanjarane mino Christmas dina bonane toko mbatane 50-50 ma sœur alanya kuvartam kabakalere wo vadyangan chikinge 50-50 igny ni ranao zegny ny boa imo volo sa fa nisy talohan'igny nisy talohan'igny satria karaha cover zay foitako tany nisy cover alova amin'ny The Brain Rihanna akan'ilay teneniko takeo hoe za olo mpakafy Rihanna Taila Aerastar maro feky zegny artiste tiako be agny ivelany de agnisan'ny zegny tegna maventy Rihanna c'est mon idole de nataoko cover iranazy lovan'ny The Brain de magnaraka an'zegny nisy hira malagasy naboakako tagny fa mbola tsy de hoe sérieux zegny tamin'ny mondeny hira fa juste pour tester nahazo titre anazy de naro be compliment azoko tamizay hoe toiza Ashley alefa za moa misaotra manokana satria famina tegna eo fognany koko jiaby anareo mamako papako zokoko jiaby agny zay zokoko zay styliste ana raiky mpagnano bijou fognany koko koa mandoko hely satria agnisan'olo tegna niteny hoe Ashley je crois en toi vas-y et tout tsy resaka hoe management ou un truc comme ça fa juste elle croit en moi elle aime bien ma façon d'être de faire les choses tegna isaorako manokana de mankasitrako olo jiaby koa le olona nagnampy anao nahaizako hoe je peux en fait le faire tu vois je peux le faire et je l'ai fait voilà bakotsika pody amresaka la musique fa somary podianako le ny amin'ny izy koa mahita ny commentaire an'olo agnatin'ny réseaux sociaux izy agnaty réseaux sociaux zay mety misy raha pari mety misy ratsy pari fa lavy nisy question tao de bako courantko aminao eto koa mety mazana hita maso de misy ny volo fa anao zay rehefa mangala sary de mampiasa application zay vian'ny vatananao marika savanty zay Ashley tsy haiko fa izy hitanareo io za olo mitandriny tegna be za tia tay finy fognany tsy alako tay boatra fa raha hoan'ny tegnako manokana zegny comme tsy zay comme za zegny olo tagnatin'ny monde de mannequinat bien sûr que il est préférable que taille le taille mannequin genre za zao 1m78 ah ouais oui je fais 1m78 déjà 52 kilos
tsy haiko nafaniegny aby karaha zegny de izy zao tsy haiko tsisy 1m firy anao 1m78 azo moa lavalava amitsika re mitsangany de azavady koa mety edy voilà misy talon fa oui izy io anao zao 1m firy tsy haiko hoe za fohifohy hazana oui mazo ia pareva mazo mipetraka anao samara be va émission nakasy ty fa tsy olo voareka am'za anao zay manety savandreo kilo de am'zay somary ipidianako am'zegny amin'ny voalohany izy koa mategna anao miresaka karaha mifangaro be zegny ahentegna fa vianao eto Madagasikara tsy madisa zaha mifangaro fiteny satria za zegny teraka tamaro antsetra agny aby parenko jiaby la famille etc fa za Jean-Luc nipetraka tatamatavy raha mitsafagna zao za hoe aiza hehenao tamatavy samaro antsetra tsy haiko le volagniko amin'izy roa de za am'izao fotoagna ndraiky mipetraka Nosy-Be j'ai déménagé za kofa nierigna ta Madagasikara mipetraka ta Nosy-Be satria resaka insécurité zegny nialako tagny ouais anao tsy ta Madagasikara nandalo kely fogna zagny niala fa tsy hoe ela be koa ouais d'accord papier faut braser de ni agnarana le hoe Ashley na fanatagna fa ka misy virgule nazy le hoe misy antomatonga manokana vino tonga zay hoe le fanatagna izy le hoe Ashley tegna agnarana sa agnarana ndisino non destin fo zay tsy tegna agnarako Ashley fa misy tantara lavabe tagnatiny tsy de matetika fitantarako amin'olo na havako arany tsy mahay le izy fa ohatra fa misy tantarako kelikely afoisiko zany le izy izy io namako miara-mina tagny tamin'ny enfance tagny de nisy accident de maty izy de olo tegna tagnaty foko zagny le mitondra agnarana Ashley du coup izy tia nihirahira za tia nihirahira be zay fa karaha rêve d'enfance zegny le hoe un jour on va chanter on va enregistrer dans un studio professionnel raha karakaraha zegny de zegny le nitondrasiko agnarana hoe Ashley fa ny tegna agnarako manantena soa Kevana Judith zegny le agnarako ya raha tsy madiso surtout amin'ny sakalabaka tsy fontontonegna fo tognon'olo zay olo fa maro dangereux izy te anao fa mitelo pourtant Sambola d'accord ok de ny magnaraka zegny am'zay ino ary ny na de fantarinao fa hoe baka amin'ny resaka agnarana izay de zay koa mitika fa baka tam'zay hoe natonganao hoe fa za agnano pira so misy antony hafa koa mety agnampianao zay Ashley ny antony hafa angambany afaka lazaiko hoe hira mihitsy zegny karazana fiaignako satria za tambola hely rehefa d'abord hanamboako azy mamanay sy papanay tegna olo fan de la musique mamanay sy papanay kofa misotrosotro regny mamody an-tragno tambola kely atao hoe vidianagna bonbon le mahehe mihira eto nanaovana concours etc de za koa kofa malahelo mitandregny hira misy raha mafaly za mihirahira raha karaha zegny efa tegna hoe agnatiko mihitsy zegny le hira hatramin'iza mbola kely de efa be zao rencontre anaha tamin'olo araiky le nandresy lahatra za fô ihira de le hira raiky 50-50 zegny niboaka igny misy azy hoe volaka hoe afa hira zegny 50-50 ino mety amalianao zegny remarque zegny Ashley le izy zagny raha misy eo amin'ny fiainagna misy olo baka karaha io Jean-Luc tsy miaccepte tsy miadmettre zegny le raha miseho nefa raha misy hitako amin'ny fiarahamonigny raha zegny matetiky misy olo akaiky za haraka ny efa niaigna zegny tagnatin'le 50-50 de karaha zay le izy raha hita amindavanandro karaha zegny ouais ya mety ino zao ny magnaraka ho avy ao koa misy hira nomaniko andeha hiboaka demain zao le hira Tsirafy mikoragna hoe ex-ambady Tsirafy zegny le tegna satria misy olo tsy mahay magnafika zao misy olo tsy mahay magnafika feky olo efa ex-ambadinazy mbola andeha rafesany koa azonao ino tsy tokony rafesany izy satria possible zegny le olo tsy mankala izy on a tous dépassé anao zao managna ex anao de vadinao tsy tokony rafy azy hoe dans la haine andeha agnano tenitiena magnano tenitenam-pitsy na mikondrikondry na raha karaha zegny efa tsy tokony misy fa samy magnano fiaignana anazy natao olo aroa nisaraka karaha zegny baka fa zao misy problème anazy ndraikindraiky baka antenay na fa tompony place izy ndraikindraiky araiky ary izy karaha mbala tisehoseho fa za kony zay koa tsy nisaraka rô tsara nahezo azonao raha karaha zegny aby mety misy aminazy fa am'zay resaka hira zay hoe
Ny amin'ny resaka studio, ny amin'ny resaka manao tiako volagniko anao fa misy olo miara-miasa aminao amin'ny mozika zegny nataonao. Ataoko kokoa manokana alongany i Ralji na hoe Gérald agnarana anazy izy no producteur anahy personnel agnarany studionazy OG Prod de nagnatony za mihitsy izy nandeha tagny Nosy Be nialany Tatamatava andeha enregistré hirana jiaby efa maromaro izy akao fa miambin'ny fotoagna andeha enregistré gnazy fogna de zay izy miara-miasa aminahy fa za kosa manoratra hira mpanoatra za ary tsy contre koa am'lay mividy hira raha misy tiako satria zay le monde de la musique tsy voatery hoe anao fogna anoratra fa mety possible misy raha manintona anao amin'ny talentan'ny hafa mifangaro zegny karaha zegny fa za manoratra hiranahy koa amin'ny hira lendeboko mare zao za nanoratra azy nagnano raha jiaby karaha zegny marigny savandy izy koa olo taifiny zay magneva ny bazaha karakory zay io edy mamparabe zay atena zay mandiry dika zay mantena zegny azinao sakasaka lavalahy metimety izy koa morien bontsibontsy antena zay tsy hanagna chance zay viavy taifiny marigny savandy zay raha fizavanao raha zegny zokinay zay tegna Nicki Minaj fa izy vadim-bazaha ouais oui coucou et Chalabel sady styliste na mampiakanjo za amina presque raha jiaby etc donc bon bref mety marigna le izy surtout amitsika gasy nefa nagnino ndraiky vazaha andafy agny manambady olo boatra azinao marigna are koa zegny voilà bon riskeko fraty de ny magnaraka zegny am'zegny mba tiako mba tantaranao ila am'zay koa izy koa mba mety fitigniny koa ny tantaranao sy ny tontolo resaka manekina resaka modèle photo igny koa tamin'ny fotoagna karakory koa navian'igny ary anao jusqu'à zao mbola magnano sa hoe efa la musique fo am'zio am'izao tsy nataoko pause kely izy satria tsy mora magnano deux choses à la fois za zegny nanomboka nagnano mannequinat tegna mbola jeune za tam'zegny parce que za efa lavalava mahiahia edy letry mbola tam collège zegny nagnanognano ndraiky misy étranger karaha i avy andeha gnano modèle photo fô dianay mifindra tanàna ohatra hoe mandeha Diego mandeha Nosy Be karaha zegny nahitako Nosy Be sy Diego tam voalongany de za tia caméra faiky tegna tiako tegna sadikanao l'aise ety ya tegna tiako caméra satria efa zegny fogna raha nilalovako lera tam mbola jeune âge hoe korony efa antitra edy ya kela karaha zegny de za tia mangala sary tia magnano vidéo tia magnanognano raha karakaraha zegny ke tsy avozanao izy koa misy olo mitsara par exemple hoe asa mizaha le fomba fiakanjonao na de efa laplazy volao mary esaka sanjonao zegny matetiky feky surtout aketo Antananarivo Jean-Luc za tegna tsy mijery le tsy ahoako feky le olo mivolagna hoe fohy loatra lambanao na hoe igny je sais pas igny tsy ahoako satria amina manokana zegny manana philosophie za hoe olo araiky tsy fidinao toetrinazy azinao natoa izy nagnano zigny izy le tsy heureux fa tsy za manokana je suis bien dans ma peau za tegna tsisy problème donc je m'habille comme je veux de tagnatin'ny mannequinat zegny zay tsy zatra ny feragna hoe atreto lamba ataonao na hoe jusqu'amin'ny coachny tongotro na raha karaha zegny fa efa za zegny efa personnalité na de tsy me dérange za le izy satria c'est moi ya za amin'ny fiainako tsy maintsy j'essaie toujours de rester moi-même na aiza zegny na aiza de ny raha mavariagna koa ataontsika hoe ny amin'ny anareo mpanakanto zegny navy tafara ty raha zegny ndraikindraiky le koatra agnaty izy ohatra doko hely antena agnatin'ny tragno anazy volagna izy koa hoe atao zay la mozika igny eo zay boko banjaigna agny ashle anakory inao ty ataonao boko banjibanjenao zagny anakory ino planao ty ino projet nao ty projet na en fait tsy miromboka hoe mila magnaboaka hira matetiky na raha karaha zay fa tiako satisfait za amin'ny résultat n'le aboakako tegna ataoko tsara raha le aboakako ataoko am'le itiavako azy ary za tsy oui il y a des gens qui te donnent des conseils d'amélioration et tout ça tandrignesako fa tsy voatery jiaby koa le alaiko amin'ny le critique constructif satria misy identité nahy manokana fogna raha ataoko
no misy signature-nahy apetrako raika zay faharoa am'ilay fagnaboagna hira hoe bandibandy agny karaha zegny za zao efa nagnano clip maro efa misy clip maro akagny matetiky réalisateur anazy Juto Rivo mivolagna hoe fa magnino tsy aboakanao tsara an'izy io Ashley ndraso izy aminazy fa misy stratégie tiako arahigna zay zegny le izy fa tsy hoe bandibandy tsy hoe tsy tiako tegna ankafiziko raha ataoko fa miamby fotoagna raha jiaby zegny manam-potoagna zay angamba namaliako ananjy anao agnatiny hitanao matetiky zao ataontsika hoe olo raiky mitovitovy pour promotion ohatra zao hoe les artistes viavy tafara aby zegny maromaro zegny reo malazy amin'ny fotoagna zao ty de matetetika aminazy koa raha koa fa misy viavy ndraikindraiky misy resaka jalousie manao aminao manokagna ça va tsisy problème ny artiste hafa venao Ashley za alongany tsy haiko ny agny fa raha za manokana za baka agnatin'ny monde-na la musique zegny fa la musique fô nina donc tiako daholo ka fa olo mahay mihira azonao donc raha hivelany la musique tsy tokony ampidirina agnaty la musique raiky zay faharoany zegny za tsy de manana relation amina mpihira tsy de hoe olo manana camarade be tsy de manana camarade maro loatra za olo camaradeko donc efa producteur ana namagna meilleur amina Molia Audrey je t'adore de Zouk efa meilleur amiko zay mifankahazo be zay telo vavy mamako sy papako tsy de manana namagna be karakory Dokoely Juto Rivo efa olo agnatin'ny environnement le olo tegna comprendre za sy olo haiko fa honnête envers moi zegny donc olo namako de tsy mafantatra zegny za hoe misy raha karakory na karakory akagny fa amina manokana clean tsisy tegna tsisy atao fa maromaro ny koragna zegny nataontsika niaraka tamin'ny Ashley zay teto amin'ny point carré ty many fotoagna zegny ny afatsika ny fanojy taminazy ary mamparavoravo za moa izy mipetraka amin'ny anosy be any feky ny amin'ny fotoagna azy io ty zay izy koa ataontsika hoe ny koragna zegny nandesinao ho an'olo jiaby zegny ny za atsika tagnaty fotoagna ty ary ito moa zay tegna magnano anao fisaoragna maventy be zay na de hoe ataontsika hoe mbola voatsiela anao tegna ataontsika hoe ningitra agnaty resaka la mozika fa azo lazegny hoe rehefa mitanigna anao koragna eto mitanigna la mozikinao ny tena vola fo efa ela nagnanaovagna izy ty ka mba niavitra anao olo jiaby zegny mizahantsika na olo zegny efa mahainao na zegny tseniky mahainao indrindra koa olo zegny ataontsika hoe efa mankafianao Ashley afatra kely ho an'olo jiaby le manôragna surtout misaotra betsaka nare satria nisy raha raiky Jean-Luc tegna nitouché za tsy nampoisiko zegny le raha c'est vrai qu'à la maison ou bien notre voisin tanosy be takagny nitandregny tegna hoe magnaraka le hira zegny derrière fa tsy fantako hoe hipohaka be karaha an'igny zegny le 50-50 d'un coup izy am'izao ngambany efa agny amy 19 000 karaha zegny ka de mafaly be za le nahita vidéo nandre jiaby isaorako betsaka tsy ho voavaliko fitiavanare zao de message nandre jiaby amin'ny messenger akegny le miencourager za handeha hanohy carrière anahy tohizako matokisa za ndre tsy décevoir agnano ny faravitako i Ashley de karaha zegny de isaorako betsaka koa zegny surtout famina namako jiaby le nino zatra zay nancourager hoe anao tsara feo nagnino anao tsy zao tanteraka aminjay izao magnatanteraka ananjy magnano raha tsy mora matetiky misy raha tsy mety afaka ahitsy fogna olombelogno atsika jiaby de misaotra betsaka ankoatran'izegny donc zay ngambany tsy de maro raha koragniny loatra wow fangatagana ka afara tsisy nino fa tiako fo anao manogny agnaranaka fo Jean-Luc juste volagna fo zegny makadonaka Ashley Jean-Luc Ezao merci antsika jiaby efa agnaty TikTok agny ny ataontsika hoe dira vaovao tsy rafin'olo antena zay de soragna ny Dokoely ampinigatsika ity ty amin'ny salon anazy tegna marigny kokoa zegny numéro 1 eto Antananarivo eto Madagascar eto en Afrique zegny anaovana voilà dans le monde entier efa antsika jiaby matetiky ma izy marobe ny mpanakanto zegny ny camaradeny ka izy koa saindy mandalo aminazy eto dia managna bonus koa anao de mivahiny agnatin'ny point carré mangasitsika Ashley de anosy be koa tsika fanotsy donc raka karaha zay de sara mantsika jiaby hoany magnaraka koa neto amin'ny point carré Tieko anao fa zalo madigny boko izy gong mandagigny izigny tsy baby boritim nataontsika ray featuring samby love tsy fagnomiatsigny nata zegny tsy ataony aradim aeky
Christmas dina bonne année. Toko toko mbatane. 50-50, 50-50 ma sera. Alanya kuvartam kabakalere. Wo vadyangan chikinge. No mangoti manjanga premidi. Zami dressas matnal jabi. Alanya kuvartam kabakalere. Wo vadyangan chikinge. Zamangoti manjanga premidi. No mi dressas matnal jabi. Come down, do. Zarenge 50-50, 50-50 ma sera. Taramanazi sumenge 50-50, 50-50 ma sera. Sama azan zairane. Mino Christmas dina bonane. Toko toko mbatane 50-50,